one of the biggest features I think that that Vicky mentioned about the Creative Cloud is a feature that sort of comes by default with subscription. In the past, we've sold our software in perpetual license. In other words, I buy the product, I start using those applications, and by law in the US tax law, we're not able to give you new features until the next version. So you buy version 5.5, and 12 months or 18 months or 2 years later, we release the next version and you get the new features. In the past, that's what we've had to do. Every company's the same. They're all restricted by those same laws. But now with subscription, we're not limited by those at all. We can give you the new features as we build them and as you need them. So technology is changing really, really quickly. Obviously, things like these, mobile devices, tablets, desktop, different forms of publishing, new technologies. As we're developing features now, we can give you, the customers, those features as we do it. And just as an example, I wanted to show you some of the features that we've added to the products since we launched Creative Cloud first of all in the US in April last year. Do you want to go now? นิดนึงก่อนที่แกจะนำเสนอนะคะแกบอกว่าสิ่งที่คุณพอจะนำเสนอนี่ค่ะจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ Adobe มีการพัฒนาหลังจากที่มีการแนะนำตัว Creative Version สุดท้ายเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วก็คือ Creative อะไรจำไม่ได้แล้วนะคะซึ่งในตรงนี้ถ้าตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาซึ่ง Adobe เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ที่นั่นเนี่ยค่ะกฎหมายบอกว่าถ้าเขามีการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยเขาจะนำเสนอให้ลูกค้าไม่ได้จนกว่าจะมีการออกเวอร์ชั่นใหม่เลยนั่นหมายถึงว่าวันนี้ถึงจะพัฒนาได้ฟีเจอร์หนึ่งใหม่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนจนกว่าเขาจะครบที่จะอัปเดตในเวอร์ชันใหม่นั่นทำไมถึงใช้ 12-24 เดือนแต่พอเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการ subscribe เป็นสมาชิกอะค่ะสมัครเป็นสมาชิกรายปีเนี่ยแล้วก็เป็นรูปของคลาวด์ด้วยแล้วเนี่ยทันทีที่มีฟีเจอร์ใหม่เขาสามารถโหลดไว้นั้นแล้วท่านก็ไปอัปเดตตัวเองได้ตลอดเวลานะคะมันคุณพออยากจะให้ดูว่าสิ่งที่มีการพัฒนาหลังจากวันนั้นมีอะไรบ้าง So I'm going to run through a bunch of the features that we've added since we launched. So these are features that people who first signed up last April, these are additional things that they've got. Before I do that, I just wanted to mention one other thing. Don't be confused that Creative Cloud equals CS6. It doesn't. CS6 is different to Creative Cloud. In the Creative Cloud, do I get all of the CS6 products? Yes. But I get all of those other products and services that Vicky talked about as well. So don't be confused that it's just CS6. It's not. And in fact, here are features that I'm going to show you now, which are available through the Creative Cloud, but are not available to the CS6 customers because they have to wait till the next version before they can get these features. Let me run through some of them really quickly. So the first thing we did was we added some new features for InDesign users with digital publishing and also Muse. So we added the ability inside Muse for designers to build a form inside their website without writing any code whatsoever, so they can easily add forms to it. We also added to the digital publishing suite the ability for users who are signed up to the Creative Cloud to publish single edition magazines to iPads. We also added an entire new family of tools, not just one tool, an entire new family called the Edge Tools and Services. I'm going to talk about these a bit later because they're sort of my favourite area for web designers and developers. But these are all new tools not available to any other customer unless you're on the Creative Cloud. We also added in December a huge amount of features to Photoshop, and I'm going to show you some of these afterwards. Again, these are only available to subscribers of the Creative Cloud, not to CS6 users. So also we added another update to Muse that enables you to use Muse now to not just create desktop websites, but optimize those websites for mobiles and tablets as well. We also added an application called the Creative Cloud Connection that enables me to simply manage my files from my desktop up to the Creative Cloud. We also added collaborative sharing, so if I'm working together in a team, I can simply share files with other people in my work group, whether they're in the same office, the same city, the same country, or even across the world. And also we added a huge amount of training.
built into the Creative Cloud. And a lot of the content that's in there already, there's hundreds and hundreds of training videos in there already. A lot of those are exclusive to Creative Cloud members, and we're adding to those all the time. So just a quick summary. When we first started off, launched in May last year, we added a whole bunch of things like Muse, we added Acrobat to it, the Edge Preview product. Then in June we added Lightroom 4, then we added more features to Muse, etc., and the whole of the Edge family. In September we added the Digital Publishing Suite, the Edge Tools and Services, some upgrades to Dreamweaver. In December, a whole bunch of features to Photoshop, the Creative Cloud Enterprise, etc., etc. And I don't know why it goes back to October. My the screens are out of time. But also we added Acrobat 11 Pro, which is not available obviously to CS6 users. So all of these things we've added, and we're continuing to add those features to the Creative Cloud as it goes on. อันนี้ซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคุณขอจะเดโมนะคะสิ่งที่แกพูดให้ฟังนะคะแกบอกว่าอย่างหนึ่งก่อนอยากให้ทำความเข้าใจนะคะ Creative Cloud ไม่ใช่ CS6 นะคะ Creative Cloud คือสิ่งฟีเจอร์ต่างๆที่ CS6 มีให้และบวกนะคะ additional feature ต่างๆแล้วก็การให้บริการต่างๆที่คุณวิกกี้นำเสนอเมื่อครู่นี้ในสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งเยอะมากถามว่าแล้วผู้ที่เป็นผู้ใช้ CS6 ปัจจุบันเนี่ยจะได้ใช้อะไรที่เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาไหมไม่ได้เพราะสิ่งที่เพิ่มขึ้นสำหรับ Creative Cloud นั่นหมายถึงว่าท่านในฐานะที่วันนี้ถ้าท่านซื้อในรูปแบบของ Creative Cloud ท่านได้มากกว่าในราคาที่ถูกกว่านะคะซึ่งเดี๋ยวเรื่องราคาอะไรต่างๆจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าในเวลาเดียวกันนะคะอย่างที่คุณวิกกี้บอกคือและคุณพอพูดก็คือวันนี้ทันทีที่เรามีฟีเจอร์ใหม่ๆมาเราไม่ต้องรอเราจะอัพขึ้นไปท่านที่เป็น Creative Cloud ถ้าท่านไปซิงค์ตัวท่านเองท่านก็จะได้รับการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆตามcondition นะคะที่ซื้อนะคะต้องขออนุญาตพูดว่าตาม condition ที่ซื้อซึ่งสิ่งใหม่ๆที่นำมาไม่ว่าจะเป็นการที่จะเอาไป publish บน iPad ก็ได้นะคะอย่างที่เมื่อสักครู่เราพูดกันว่าท่านจะ consume ท่านจะทำงานผ่านบน iPad นี้ก็ทำได้แล้วนะคะมี Touch App ให้นะคะหรือเรื่องของ Edge Tools แล้วก็การบริการต่างๆซึ่งคุณพอบอกว่าอันนี้เดี๋ยวก็จะทำให้ดูด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เขามีความชำนาญและเขาชอบเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะคะในเวลาเดียวกันในเรื่องของ Photoshop ฟีเจอร์ใหม่นะคะก็มีเยอะแยะมากมายที่หลังจากที่เราแนะนำ CS6 ไปในตลาดแล้วเราพัฒนาเพิ่มอันนี้เป็นการพัฒนาเพิ่มขึ้นมานะคะหรือว่าในเรื่องของ Adobe Muse ซึ่ง Muse ตัวนี้เนี่ยเป็นการ optimize การใช้ประโยชน์ของเว็บไซต์ทำให้คอนเทนต์ที่ท่านเขียนบนเว็บไซต์สามารถเอาไปใช้บนโมบายหรืออะไรก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะทำให้ดูด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของการ connect หรือว่าการแชร์ข้อมูลกันนะคะวันนี้เซอร์วิสตัวนี้หรือบริการตัวนี้ก็มีแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็ในรูปของเทรนนิ่งอันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าถ้าท่านที่เป็นผู้ใช้ของ Adobe อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารจากเราเป็นประจำท่านจะเห็นว่าเราเนี่ยจะส่งข้อมูลในเรื่องของ Adobe TV ให้ท่านดูเป็นระยะนั่นเป็นแค่ผิวๆนะคะ Creative Cloud วันนี้ค่ะเขาทำวิดีโอที่เป็นเทรนนิ่งเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นท่านที่ subscribe ในเรื่องของ Creative Cloud เนี่ยท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองผ่านวิดีโอเทรนนิ่งที่ Adobe ทำให้ถามว่าถ้าท่านเป็นคนที่ซื้อไลเซนส์ปกติเข้าไปใช้สวิตตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะคะอันนี้เฉพาะ Creative Cloud Subscriber เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในผังตัวเลขนี่ค่ะตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วที่เราเปิด CS6 จนถึงวันนี้จะเห็นว่า Adobe พัฒนาเยอะมากและสิ่งพวกนี้อยู่ใน Creative Cloud ทั้งสิ้นรวมทั้ง Acrobat 11 ซึ่งไม่ได้อยู่ใน CS6 ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจขอบคุณค่ะ Okay, back to me. Not long, don't worry, you will see it soon.